Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Tene Man ku Satanas. I e Palabra di Dios ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 37 versíkulo 5. Enkomendá bo kaminda na Señor, konfia tambe den dje. i e lo hasié. Si berdaderamente nos ke un bida yená ku goso, nos mester biba un bida ku ta agradá Señor. Bida ta demasiado kòrtiku pa bib'é kada dia ku metanan superfisial. Nos no por disidí pa ta un kristian un minüt i despues Disidí di kai den plasernan pekaminoso e siguiente dia mes. Hopi ta engañá, pensando ku nan tin tempu pa tene man ku Satanas i despues pensa ku nan por entregá nan kurason na Hesus dia ku nan ke i ora ku nan ke. E notisia tristu ta ku hopi lo pèrdè shelu pa tene man ku Satanas. Nan ta buska fama, rikesa, plasernan di mundu i hopi mas. Pero Palabra di Dios ta bisa nos awe, Enkomendá bo kamindanan na Señor, konfia den dje i E lo hasié. Pa bo eksperensiá berdadero goso i felisidat, bo mester skohe pa enkomendá bo kamindanan na Señor tur dia. Mantené bo bista riba e metanan di shelu. Hesus ta bini pronto. Skohe awe pa biba eternamente ku Hesus, bo Salbador. No warda ni un minüt mas, mañan kisas lo ta muchu lat. Laga nos resa. Nos bon Dios, yuda nos awe pa nos por stòp di tene man ku Satanas. Duna nos forsa di boluntat pa laga bai na tur loke e enemigu tin nos tené den dje. Laga nos enkomendá tur nos kamindanan na abo i konfia ku abo lo aktua na bo tempu. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.